Shalom, Salam. horas ma dihita saluhutna. Horas. Di ibadah sadarion ima parningotan di ari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang. Dohot tema gabe si tidang ini Kristus tu sadok portibion. Adorang so masuk hita tu ibadah, jumolo mahita martang yang nahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Mare de mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon, amin. Nunga didok Jahoba madok Tuhaku, hudul mahodi siamukon, pai mahubahen akamusum si dege-degean nipatmu, marongoman bangsom rosian lomona diari parporangammu, marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan ni ados torang
rodo tuho paranganmu akanau poso. Nunga pola maruari Jahoba, jaladang tagamon sol-solan na rohana. Say hodo malim rodi saliling-lilingna, mangihuton horong ni si Melkisedek. Say pati bulma dirim ale debata tu atas langit hamuliaomu, tu sadok tanoon. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus anak ni natumibuli, naung manaik tu baduagi jang jalahudul tu siamun ni debata, say suru matodi porbadia tu rohanami, asaibana toktong mengajari rohanami, lehon tuhami parhaladona burju tu hatam, pargogoi manasida, asa toktong diradoti nasida ulaonna, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni si bolisi, asa tungrarat harajaonmu di hasianganon, paima sude musum peak di toruni patmu, say pamonang mahami saluhut na manaluhon dosa, dohot hamatean marhite-hiteho, ay hodo na mangolu dohot na manggonggomi, rap dohot amai dohot todi porbadia. Amen. Mare de mahita. Patik ni debata dihita di pesta parningotan ari hananaek ni Tuhan Yesus tu banuagijang sadarion. Imasian Markus bidusada di ayat 15 ninnado. Nunga dapot tikkina, nunga songgop harajaon ni debata, paubahamuma rohamuna, jala haporsiay hamuma barita naulii, ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatik ni. Amen. Marede mahita.
pauduk marohatta, tatopoti madosata di adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alai natar sol-sol bagi do hami nuaeng alani i. Ale debata nami, pardenggan basa jala para si roha doho, ala anak na holongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhut na, jala suruh matod di porbadia tu roha nami be, asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda, na pinarbagabagam diaka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen tabigima bagabaga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Jehovah, unang ho mabiar, au do siluluhon ho, nunga pola hujou goarmu, au napunaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Mare de mahita. Hatani debata epistel di pesta parningotan arihana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang sadarion tarsurat di pesalmen bidu ono pulualu mamuka sian ayat walu sahat rodi ayat 10 sia tajahama marsoring-soring. Ale debata uju diuluhon ho bangsom uju mangalak kaho di bagasan halongonani. Dolok Sinai au dui maradokon debatane Israel. Udan lomoni rohado di pangusehon ho ale debata jala di pargogoi hodo parjabaramu naheali. Pinarmudu hodo na dangoli ale debata marhite-hite denggan ni basam. Martikting matuhani jala torop situtuma akka boru-boru sibuan barita nauli. Molo mangulon hamu di holak kolang niaka parduaan, marsinodang do hamu songon habong ni darapati, na nilapis dohot perak, jala marsere na gorsing do hole nasida.
Dolok ni debatado dolok basan, gok akka pusudo dolok basani. Maribu-ribu do hureta ni debata, di tonga-tonga nasida do Tuhani, hirasinai di bagasan habadiaon. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Tabegema ede puji-pujian sian ina Kamis laus diuduti mamusean non tu ina Esther.
Mare de mahita. Taha tidakon maha taha porsiaw tay, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si atodi porbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na so hatu dosani, disima ibana pay may mulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabege makor sian ama Jeriko, laos diuduti maanon muse tu ama Salom.
Marede mahita, laus tapasahat ma peliata, pelian sadaa dohot sadabi.
Dami di debata nasumurung sian salhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan nai. Amin. Horasma dihita salhutna amanami do inan hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus barita nauli nagabi ujahan di bagasan parningotatta di sedarion ima di pesta Ari Hananaik ni Tuhan Yesus imana tersurat di ulauni apostel bidusada hujahama sian ayat onom ro di ayat 10 sada ulauni apostel sada ayat onom ro di ayat 10 sada songono ada di sini laos disukun akan apunguima ibana akan nama panjojongong muma sonari ali Tuhan harajau ni di Israel alai ninda mamadok nasida dang ro dihamui uboto taunna manang obasna nabi nuhul ni amai guru dihuasona sabing alai jalomuna do hagugoni todi perbadia na songgop tuhamu gabe sitindangi kumahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria sahat ro di ujung ni tanoon jadi dung didok songoni terhicat maibana di patnot noti nasida dungi diholipi obuni maibana sian joluni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalaho itu gijang nunga jongjong di lebung nasida dua halak parulos namar linang-linang akan nama dok oh hamu halak Galilea ahama say jongjok kamu mamerengi dopak gijang anggo Jesusi na terhicat sian lebung muna tubanwa gijangi narodu ibana sogut songon nadida muna ibana lau dopak banwa gijangi ima sahatna dihita salutna na hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus anggo sasitongna di parningotatta di sedarion di Ari Hananaik ni Tuhan Yesus dus do balgana do lasni rohatta ngolo tapes tahun ima di isarane ari hatutubuni Yesus dohot nang di ari haheheona manang ari Paskah sahat nang di parningotata ima di hanana Tuhan Yesus nang sahat ma di ari pesta hasasaor nito di Porbadia buasa di dia pala matani pesta nahudok nakiningani gabe sada nabalga di tonga-tonga ni ngulini halak na porsea manang halak Kristen ala umas na didok sada paket nong ditotuo debata tu tonga-tonga ni ngulu na di portibion dina lahu patuduhon pabua anggo debata tai debata di bagasan Yesus Kristus na tutusi tutudo ibana na rosian habangsa banua gijang rotu tonga-tonga ni portibion dinalau pasahaton ima haluaon namanotong di tonga-tonga ni ngulini jalma jala di bagasan parningotan di hananek ni Tuhan Yesus odo seda bukti di tonga-tonga ni ngulini jalma pabua na tutusi tutudo ibana narosian banua gijang jala di ida akasisiani terhicat ma ibana tuban wagijang manang tu surgu odo nagabe sada pandindangion ni hapor seauta salele kita mangulu di portibion manang jongjong huria ni tuhata nah di ipola di tonga-tonga ni perningotan ni hananaik ni Tuhan Yesus tuban wagijang odo na pinabua tu tonga-tonga ni akasisia ni Yesus ujui dinalaho di idana sida Tuhan mulak tuban wagijangi asa
marlapatan di bagasani marhite na terhicat Tuhan Yesus tu banua gijang nang di Papua di sido inganan habang sani debata jalalos tu sido ganuk halak na porsea ujungna di tonga-tonga ni perdalanan yang ngulu nijol asura dang terhicat Tuhan Yesus tu banua gijang boido tubuh suku-sukun di ngulu nijol ma atong namian di portibiodo manang nasya portibiodo Tuhani di tiki tubuh alai odi ida kajolmai di akasisiani di doluk jaituni di katerahicat Tuhan Yesus ima tu banua gijang laos takas di ida ma nanakok tu banua gijang jala laos di hati dakon dua suruh-suruan manang didok dua halak parulus namar linang linangi di namandok oh hamu halak Galilea ahama na say totok kamu mamereng dopak gijang anggo Jesusi na terhicat siya labung munai tu banua gijang doi narodu ibana sogot songon nani idamuna ibana lau dopak banua gijang mas ada kepastian di ngoluni hapor siota anggo Jesusi mian di banua gijang jalarodo ibana muse tu portibion ima songon patadahon sada ajal manang ujung ni tano onate manang nadidong akhir zaman di portibion odo nasa di paingot aka uduani huria di tonga-tonga ni portibion manang aka apostelina parjolo asa toktong di hati dakodoi toktong jala ingot aka halak na porsiai nah dia mua manami do inanami ahado naneng si buah tota jala marhite turpukon ima ditiki Tuhan Yesus nakok tu banua gijang adong dusa ada jaminan na nilian ibana ditiki ibana tarhicat tu banua gijang ima nadiro nakiningan di bagasan lain alai jalomuna do hagogoni to di porbadia na songgok Tuhamu do marlapatan ipola ni hananek Tuhan Yesus sotung adong pikiran ni akasisiani sotung adong pikiran ganuk jolmain namadok ditadik kon debata Tuhan Yesus Kristus portibion gabi suadung jaminan nama niopi ngolu ni jolma laho mangula dia kaulaun ai ditikirap akasisiani do Tuhan Yesus ai boy di dihilala akasisiani do akan nama itu nima songo dia batabuna ima pasu-pasu do haradio ni tu hatta na pasikopon di sude akan naporlu tu akajolmai hidung bani sonang akasisiani do akan natoropirap do Tuhan Yesus ale mulu ni mana terhicat tu banua gijang ai isi mana boy mangaleon nasi songoni ai isi do na mangajari akasisiani ai isi do na boy mangalehon dalan tungo tonga ningolni akajolmai alai di papos Tuhani do akasisiani do jolmai babua jalon muna do hagugoni to di porbadia na songgop Tuhamu jala oddo sada nan tahaposi di tonga-tonga ni pardalan ningoluta babua to di porbadia ido na mangalen gugu tu hitate jala to di ido jala nanang tataringoti muse di aka obas na mangihut hasason itu di porbadia babua dung nakok Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang romai mana muse mandongani jolmai marhiti to di iate jadi dia mu kamanami do nami sikop dosa sitong na diatur Tuhan do nguluni hita jol mau nate sikop dosa luhutna di bait Tuhani nagabi gugu di hita hanak na prosiai asan markite na di dok Tuhani di tonga-tonga ni turpukon nama dok asa unang babiar ganuk jolmai taringot tu ngolu nasida di tanoon paima nasida sahat tu banua gijang songon inganan na pinaradi ni debata
di tengah-tengah ni ngulu ni halak na porsia. Dok lapatan na ujung ni ngulu tak di Banua Gijang dok di surgoi ya teh. Jadi sotung lulu roh hatta molo nakok Tuhan Yesus tu Banua Gijang. Nah buadoi di Banua Gijang. Nah marlapatan di sido. Nang inganat taya teh di Banua Gijang. Di surgoi. Anong cuma satu tikion bimbang dope. Aduh surgoi. Sepanjang masa gunung cuma manuk kunon. Dia kapiga-piga. Adong nama dok dak toha dok surgoi. Anggo surgoi di Portibion. Anong do ajar nama dok songoni. Ayang go di Portibion molo sonak kamu di Portibion ima Banua Gijang ini nak. Ada satu pemahaman di tengah-tengah ni nguli jolma bahwa di dunia ini ada Firdaus di dunia ini. Jangan nong be, dipaksi kop Tuhan ini dong. Nunga songgok harajaon Banua Gijang ini nak, nunga ro Banua Gijang ini di tengah-tengah di Portibion. Tapi tak kas lu ya ti. Adung du Banua Gijang, haduan. Dan itu sih do kahalak na porsia ya teh. Ali nak pe songoni, gunung jolma suku-sukun. Jadi mungkin nang apalah hira toho di bagas rohana. Asuka du suku Tuhamu. Tutu adung du Banua Gijang. Adung do surgoi teh. Makan ragu-ragu do pehamu teh. Apalagi do Tuhamu suku kamu. Masuk tu Banua Gijang dohamu, masuk tu surga dohamu. Tak sudi oleh nak Jericho do bereng nama nak mangalusi. Masuk dohamu tu surgoi. Masuk datang. Iku jelas du ya teh. Bahasa tahati dakon. Masuk di kita tu surgoi. Ala nunga di palua hita, jalan nunga dijamin tu hata Yesus muda ni Yesus do. Di nalaho manobus hita di tengah-tengah ni ngoluta. Asing maju molo nunga bali hamu sia kaporsia muna teh. Berarti dang diokui be. Haluau ni Kristus di tengah-tengah ni ngoluta. Odu ya teh, Banua Gijang. Sotong lulu amu teh. Ya nung lucol mai songon yak rosok cerita ya teh. Suku mak na tua-tua. Moloho maruju ngolu molo modiko. Tu dia doho inong. Tu tu bado ninna. Bah. Bayi mo do cukup tadi kan. Awen suku do. Tu dia ho molo nunga maruju ko. Bah tu Banua Gijang do ubah ninna. Ini. Bayi adung do alus ni jol masongon ni. Ai komula dau tu tada. Si. Asuja ga sudi akah umat dai opung muda asa molo mangulahamu di situ aku bereng-bereng manangisi akan macam-macam di si babui do nom dakula dia margugo do sumangut nadung dia won laho mangolah dia ka jolmaya te na di bagasan di hitan ai ka alusna lidu dia te songon ya te alai kepastian di ngoluta memang Banua Gijang. Hidung bayi ini ditaringo di wahatan itu hatan nak dia ke aposteli dia ke barita di baritaon haluan itu Yesus ale pada ujungnya pakirimo na parpuri di Banua Gijang. Ai puasa ai di sido habangsan itu hatta Yesus Kristus. Rodo ibana tu Portibion haduan lau mangalap hita salutna tu Banua Gijang. Ai do deke ende time lapatan nange sai mai-mai do hita di haroroni Tuhani atau manian nate masih hamu tahe atau roh Tuhan itu Portibion bahkan mekel do hamu kan tong lui bau nang majo amang dak sai dope akau law ni bari onon geleng-geleng beda dan nakinina hape na usuk kudo masih hamu roh haroni Tuhani baik kudo kono ta masih luati dan lebih usukun rade do hamu dialap Tuhan itu surgui tong lemek kelamu ate akalan sia mani nak ni makan nah posisi yang nong majo gudang do pisita gungol ate apalagi di amasalum ate song nasib di mana sih date mana nale ini pati buhu nakiningan kurumunai song na tega kamu
Semua nanti kan gue bereng guru nanti. Oming dak boleh tegang ade. Awan. Hita sama hita doang di son. Ido. Nah, di hita salhuna memang ido. Mau ditaringo di hananek Tuhan Yesus di sido. Terminal akhir perjalanan hidup manusia. Asa di tonga-tonga ni ngoluta sotung gabe paroso tudo ngoluta mamikiri portibion hirana soadong be hangoluan nanang jalota di tonga-tonga ni ngulur adong sungoni sada perasaan di ngoluta nate adong hirana adong di etong imana au mana porsuk di portibion au mana pogos au mana songonon dang nama dok di ngoluon dang rikot aka hasangapun di aka arta na di portibion nate boy dia. Alai sotung alani di bagasan akar ragam di tanah gabe sorat ngoluta todita lahu mangalului mangaradio diri tu benua gijangia te. Odoi na di Tuhan Yesus. Yang go Tuhani rotu portibian mula doi bana. Di jami tahun tu aka jolmai ido dia karagam pangajarionna so tung gabe holsoa kamu so tung nama biar hamu so tung nama biar anani akaragam na itanoon sikok do bainok kudu salut na hamu ale so tung gabe alani portibio talu hapor siamu todimu alani akana arta na di hasianganon dulu ima harajao ni debata do hasik tongan na dungi tabahonok kuma aka odeng Tuhan. Ibu pengajaran Tuhan Yesus. Dan nagabi marpusi tadi portiba posro hamuna. Dan anani dan mardiah dia kita dan anung si jalota di ngolutai ya teh. Ai didok Tuhan itu teh. Manang ise damia di bakasan au. Marparbue maina jala leno kuma imana didok pasu-pasu gudang menurut bahasa Indonesia aku akan memberikan kepadamu kelimpahan. Ngolo kelimpahan suk-suk do bainon Tuhan ya. Alai nagabi suku nonota. Tutudo di ngoluta taban pakirimota di banua gijangi. Tutudo di ngoluta songon na di Tuhan Yesus si gabe maroha banua gijang ngoluta di tanoon. Odo narikot si hanglu honota di tonga-tonga ni ngoluta ya di. Dalam sadanai di Tuhan Yesus paposon aka jolmai do aka sisen di dia ayat nakininya ni ade ima dia ayat nakin jalo muda do hagoni to di porobia na songgop Tuhamu gabe si tindangi kumahamu di Yerusalem do di sadok Judea do si Samaria saharo di ujung ni tanah ada kemampuan dilihat Tuhan itu hitam. Di tahun 1920 itu headoau laut pulau Rupat Marseding jalu bering jolmai di si babu bama dohonom sangat luar biasa minimna aka pangisi ni pulau iya deh dang adong nasi kola dang adong keahlian lo mengulu-ngulu nasida kula nama kail mar sampan nasida laos dapot ma dekei balos mula mana saya hidup mania lang nasida dan anu pola-pola hidup mereka yang sehat babaya ko kamu mah molo dan anu parbinotuan buama menjadi onjolma mengatusi hatan itu haniate hidung beni di akaragam uloni seding di pajongjong mulai na parjusi no mensen ima aka sikola te kan sikola dunia saya diboto mah hahi pason di pajongjong mah aha magorna ya klinik-klinik kesehatan baru di pajongjong sinomense muse ima asa malo do martukang asa malo na sida hagori karijo mangalului mamake alat do na asing pertanian baik dalam industri ima di pajongjong ima sekolah keahlian keterampilan molo didok di sok ambal school nina molo di sekolah na di hitana te ambal school itu sido asa bui malo jala diamu akan mana itu nabi bereng di si ai buah ma bui mangatusi halaku nate di barita nauli alek kenyataan diamu akan mana itu nami bui dia tusi nasida te
Boy di jalon nasida hajong-jongan akan narotu sila memberita nauli. Holan na margita raw maredde etor boy do di hilan nasida bah hebat do si bajita nun nate maredde ninna bah kira adong do perasaan di bagas ngulunya ada sesuatu yang dapat dia terima, yang perubahan dalam dirinya. Tentu amai dia mau kemana nami. Tentu itulah pekerjaan Roh Kudus, bukan kemampuan kita. Paksunguni do nang di AK piga setting ni HKBP, main di Enggano, di Mentawai, di Nias, di AK piga jalur Sumatera Timur, adong do di si satu orang dalam Jambi do nasing, budang do ate. Nah diulahoni, sarupa dui. Dan mampu lahom manjal dan mampu ngoluta manang kemampuan ni ngoluni aka perbarita nauli lahom mapain asa porsia mana di Yesus anggo dak todi ni debata nama ngula di bagasan jalan mulut apa ulah bisa di sejarah ditiki si no mention sebetulan si no mention nah kan pula gudang perbinotuan na taringotu di ngoluna songona taboto di apalan noengon nate. Kalau nadong do satu tekad dalam dirinya, ada satu komitmen, aku harus membawa berita firman Tuhan kemanapun aku diutus. Roma akap kapal perbuniaga, nah borhat tu daerah Asia, Tenggara. Parjulu nasida saya butulah sahat ma berita dahuli ima di Kalimantan do. Alai dijo di sima diatur to di imai mana alam nasongo dia masalah politik di si dikirim mai mana tu dikirim manusia itu pelabuhan Sibolga masuk mai mana tu Parosorat Tapan di selatan ale di si do ibana marsiajar tang adong modal nate dak di boto hata batak ai sedia di boto imana hata batak dang di boto ibana adat ni hata batak dang di boto dang diboto iman aksara Batak, dang diboto doa kana asing ale buasa gabe mau lebih bel tahun gudangan mak nasi nurat ni sino mindset jalah hata Batak no bay bereng mak sampai sonari ngap 300 tahun nate to tu guguni isi to dini de bata ido didok nakiningan di hatai jalomuna do haguguni todi ditiki tarhijat Tuhan Yesus dan ngadung na soboi ulah hono muna molo nunga porsia sahalak na porsia di ngoluna segala sesuatu bisa jadi, segala sesuatu bisa mungkin di tengah-tengah kehidupannya karena kita bekerja bukan karena kekuatan kita tetapi kekuatan Tuhan di dalam hidup kita. Amin. Odi satu komentar kita hidup ini di tengah-tengah di pernguluti suatu kita saya tahu tunggu gugut tahun na bui mengatasi aka namasa di hasil nganon nanti nang bui lah sapi-sapi ni jolman wengon sahibat-hibat di jolma sapar arta na ibana nah di portibon dang bui iman di nyalomano Tuhan di tengah-tengah ni ngulu perdal ni ngulu ni mana ya alanya molo porsia ibana gugu ni to di ido gugu ni Tuhan ido sasitong na mangalan gugu di hita nah lani di hamu manami duit nami ina tok kita mangula dia ke ulat tapor sia mahita ai di do Tuhan ni jalomu na mahagugo ni to di bana di parade de batano sada jaminan di tonga-tonga ni ngolutta songon halak na prosia songon halak krise kita babua na mampu do baenon ni de bata mangula dia ke ulata do mangadopi akan masa di tonga-tonga ni ngolutta ganu pribadi do di tonga-tonga ni akan ragam iya te ima gogu nasihat Tuhani ai dipasikop dosa hutna laho manguda ke ulana asa jupang dihita pasu-pasu na gudang ido di baga-baga tuhata di tonga-tonga ni parngulate ani undang madeli kita molo nunga dong ngaka naborat di ngolut tau nate unang pitor gawe songon na ngali pakilalaan molo so dapot na pinar sita-sita ni ngolut tau nate
Ai di dok Tuhan Yesus do tiki nang terhicati jalumu nama to di. Ale molodak porsea hita di guguni Tuhan om mana jujut madabu mangoluta tu bagasan akaragam hamaolon hasusahan padeleon do akaragam parsahiton di tonga-tonga ni partodiotai nang parsahiton di tonga-tonga ni akapamatak tayate mau lihat mandi tuhata di bagasan sadarion toktong do tahilala songo dia mapandongan yoni debata. Los ido nang di bagasan dung terhicet Tuhan Yesus dung roto di porbadia gabe borhat be ma aka sisiani Yesus aka jolmai lau memberitakan berita nauli ahama di dok di Tuhan di bagasan ini lau mahamu tu lihat ni portibion didi hamuma aka bangsoi marhite-hite goar ni debata ama anak doktor di porbadia baru napaduan ajari hamu mana sida mangulau nak lobar tu lomo ni roha sai ingot ma dongano kudo hamu ro rasi ajal ni tanoon ikon dongani tu hatta kita jadi sasitong na dakkea malua tuhani laho mandongani hita holano do hita terejumi do pandongani ni debata di hita tak okui tahapor seai do Tuhani saya toktong mangalehon gugu di bagasan ngoluta na odo na ikon toktong gugu kita laho marningot na makaprosiai asa di nalo mangula manang ulon ahape di tonga-tonga ni ngoluta pos rohamuna pos rohatta babua Tuhani do mangalian gugu tu hita laho mangula dia ka ulota asa jupang ma dihita pasu-pasu na godang jala asa jupang jala saut ma na nidok ni debata tu hita dina laho ibana mamake ganuk ngoluta asa gabi ula-ula ni debata lau pa balgaon ima hamuleon ni debata di tonga ni portibion jala pasikopon nado akan na porlo di gunuk ngoluta ala gugu nito di ido na nidok Tuhani mangalem pasu-pasu di tongani ngolutai. Amin. Martanyang maita. Mau lihat tema di sumber rohan nami ali Tuhan di perningotan ari hana naik ni ali Tuhan tuban wa kijang jalanu ngau jalo hami ima hatam ali Tuhan babua jalon nami ma gugu to di porbadiai tuganup hami asa margugu hami ali Tuhan lo mangulon nami jala sa jupang madi hami aka pasu-pasu na gudang ali Tuhan di bata di tonga-tonga ni gulmin ingolun nami juk gamang ganggu rohan nami di nalo mangula dia ka ulon nami hira nasu adong namandongani hami namangalen gugu di hami ali di bagas sadario di doko ali itu jalom nami nama gugu na siak ko ali Tuhan marhiti todii asap tumpos rohanami pak buah manang ahape na ulahami manang ahape na huparu kilo kami di ngulu nami on molo nunga mardonga toko jala toto kami porsea di todimi na mangula di hami tahu nadinggan tahu pasu-pasu jala hasa sahat bayi tu nadinggan di sude ulon nami ali Tuhan di bata pasu-pasu magan hami na pungon asa margogo hami dia ka ulon nami molo tungale Tuhan gudang na sorat rohanami marukil hami pos rohanami marhite gogo nito dimale Tuhan ido namangan haluaon asa sonak kami salutna jala di tonga-tonga ni akar ragam ulon nami nang persoalan nami bano nami ali Tuhan sude akar wasni huriam nadi bagasan akar parukilon na mangaluya kangulu-ngulu siganu pari patongon male Tuhan marhiti gugu nito dimi ali Tuhan lau patuduhon aka ulon dadinggan ramoti di nalo mangula dia ka ulon nasida sok songonya ali Tuhan dia ka wasni huriam nadi bagas persahiton alani aka ragam namasa dari bagas satikon secara khusus buanon nami ali Tuhan sahalak sian tonga-tonga ni keluarga
Situa gultu mali Tuhan di boru ni hahana sida Maria boru gultum na di bagasan kecelakaan. Oma toktong ali Tuhan na patiron operasi naung mardalan di jam sianak kiningan. Ale pasu-pasu ma aka ubat dohot dia karagam perawatan na pinatupa di bagasan tikyon. Asa di bagasan tikina di bagasan ahi pasun cupang dinasida. Dalam ragam dope ali Tuhan. Si patah nas masa di tonga-tonga ni hami saluna. Ale pos rohanami todimi dinalaho marturasi disude roha pikiran nami. Do akayanakon nami, keluarga nami. Dinalaho mangaleon ima pasu-pasu hamalumon, pasu-pasu pos ni roha, do pasu-pasu na gudang di tonga-tonga ni ngulu nami. Mau lihat mali Tuhan. Di parningotan hanak kokmu itu banwa gijang pos rohanami nang nakok mahami oleh Tuhan lasni rohanami nakok nang akapasu-pasu nami nang nakok manang saluhut oleh Tuhan nang pamujian nami dia dupamu salilik kami toktong mangitoko di bagasan Kristus Yesus martang yang kami tuho. Amin. Puji matuhata sian ende nomor 837 ayat seda terus tapasat ma biliata na paduahon.
Jongjong mahita sama tatangnya kemapilian na tapasahat di bagasan tikion martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silan dokon na dinggan dot nasa uli basa na maliutus pasatami masian na lohon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo may gabi uap na hus di jolom pasu-pasu may jar ramoti asa uparhasya kami pilihan non pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion buhay marohanami marhite-hite todim asal mutada hami goreng senelhon mitu hami asal negir-giri hami maldok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan Yesus Kristus naung manai tu banua gijang na hudul di siamu ni debata hasanga pondo hamulion nama di ho rodi saling nililing na namarlas ni roha do hamin waeng ala naung monak ko jala di pabakit debata ho gabi raja di atas ni saluhut halo nganga do sude dalam ay di patutoru hodo dirim tutoru ni saluhut ale gabi tu mibo ho sian sa sude jala marui goar asa lopit saluhut ulu ni tot lahu marsoba tu ho jala ganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan mau liate marohanami tuho ala naung di kapo dalam tu banua gijang gabi situani malim ho namangodion kami tu debata saya pasu-pasu maguriam na maringangan dope di hasianganon pa ima marpungu kami di labungmu saya pasaut mabagabagam tua suruanmu lehu matu nasira sahala dor hagogo siam banua gijang asa marmulia guarmu di portibion saya ajari ma akan partohonan di huriam asa hobar tulomo ni roham aka aturan pamicangon do panugunuguon nania turun nasida di huriam saya gogomi ma jala paretaima huriam di tanoon ima di tano na di hasianganon asalam radap jala monang huriami leon hapistaran sian banua gijang tuaka induk nami tua kapadita guru dot akasitua asalam maratulan huriam di tanoon saya pajongjong harjaumu di bagasan rohanami asa meriras ni roha kami mangului dok mangitoko pahon marohanami tuho asa huat tidak ko kami mangulu manang nama te hami pe hodo Tuhan nami saya pa iya mahatam dot dame ni huriam asa wingot tami dada hasianganon inganan nami ale banua gijang di labung midok saya ramoti ma namanggongko pami do raja do suruan na pinabangkit na
Lehu matu nasida hapisaran siang benua gijang do uduk ni roha. Asa do nasida mangoloi paretam. Pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen. Saya homa dongan nasida jupang matpungu di gereja, di persikolan, nakpe di bagas nasida be. Saya lam lokangi siak kami dosa do sude na pasorato kami di hasenganon. Asalam malu kami paimaon harorom mangalapami tu labung ni amai. Amin alia manami na di bona gijang say pinarbadia magwarmu. Saya romah rajaunmu, saya saut malomoni roham di bawah tongon songon na di bawah gijang. Leo matu hami sadari on hangolua siapari. Saya sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tu hami. Unak kami tu untuk pangujunan, palua mahami sian pangagong. Mahamu di bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamahamu di sodako Tuhan de batama buina Tuhamu jala di pasaur khotodina Tuhamu di depakon Tuhamu todinai jala di pasaur homa damena tutodim. Amin. Amin. Mulai tema di hita salutnah di bagasan tikion bu hita marsaur di bagasan parningotan ari hananek ni Tuhan Yesus. Alani tatangi omahatan itu hatta tabuan mai gabi ujahan di ngoluni parto diottai. Di bagasan tikion namar hubas di bagasan ari parningotan di sedarion imasian organis song leader losong oni nang akaparoni huria nang habis diri pasaton. Selamat pesta Ari Hananek Tuhan Yesus. Horas. Horas.
kompak